is it Kutheni le nto? that people with Greek, Oba abantu abanesiGreek Hebrew, nesiHebhere people with double PhDs, and befunde bayityekeza written books, bebhale incwadi struggle with this concept. enale ngxaki nale nto. And yet, Kodwa a mother in Khwantsana umama eGrwantsa sees this thing very clearly. uyibona cha le nto. And then my answer is this: Impendulo yami yile. my sheep Izimvu zami hear my voice. ziyaliva ilizwi lami. They may not argue Bangangaphikisi because they don't know Greek and Hebrew. ngoba basazi isiGreek But as they listen to you speak, Kodwa xa bekumamela uthetha, athi khawuphinde mntanam, they say repeat it khawuphinde mntanam. again. Hayi ulahlekile mntanam. They say, oh no my child, you are Because they lost. know the voice of God. Ngoba bayalazi ilizwi likaThixo. Come out of here, my people. Phumani kuyo bantu bam. They are his people. Ngabantu bakhe. Not because Hayi ngoba they come out. baphumile. They don't come out to qualify. Abaphumi ukuze They babe. qualify to come out. Babe ukuze baphume. They are his people. Bangabantu In bakhe. Babylon, eBhabheli they hear his voice. bayaliva ilizwi They lakhe. come out. Baphume. Now listen to me. Phulaphula I ndithi. say to you, Ndithi kuwe. in Babylon, eBhabheli they are his people. bangabantu bakhe. And they come out. Ayaphuma. And God is calling his people uThixo ubiza abantu bakhe in Babylon. eBhabheli. And the devil is doing the same. Nosathana wenza kwaloo nto. He is calling his people Ubiza bakhe abantu right here in the church. apha enkonzweni. And phumani kuyo bantwana bam. Get out of here my people. Because they hear his voice When xa besive lakhe and they ilizwi follow him. nabo bamlandele. So the question is, Nanku umbuzo ke. not which school did you attend? Ayiba sesiphi isikolo ubuye. Not how many degrees do you have? Unemfundo enomsile engakanani. Those are important. Zibalekile ezo But zidanga. the question is, Kodwa nanku umbuzo. whose sheep are you? Uyimvu kabani? Because if the devil wants intelligent sheep, Ngoba nomtyholo ufuna imvu elumkileyo. even the devil wants sheep that have gone to university. Naye ufuna izimvu eziyeleyo kwimfundo enomsila. It's not only God alone. AyingoThixo yedwa. Whose will do you enjoy doing?